Perhe on hieno juttu. Kuka on siellä tuttu? Perhe on hieno juttu. Kuka on siellä tuttu? Äiti, äiti, äiti. Äiti, äiti. Perhe on hieno juttu. Kuka on siellä tuttu? Perhe on hieno juttu. Kuka on siellä tuttu? Isä, isä, isä. Isä, isä. Perhe on hieno juttu. Kuka on siellä tuttu? Perhe on hieno juttu. Kuka on siellä tuttu? Sisko, sisko, sisko. Sisko, sisko. Perhe on hieno juttu. Kuka on siellä tuttu? Perhe on hieno juttu. Kuka on siellä juttu? Veli, veli, veli. Veli, veli. Perhe on hieno juttu. Kuka on siellä tuttu? Perhe on hieno juttu. Kuka on siellä tuttu? Mummo, mummo, mummo. Mummo, mummo. Perhe on hieno juttu. Kuka on siellä tuttu? Perhe on hieno juttu. Kuka on siellä juttu? Vaari, vaari, vaari. Vaari, vaari. Yeah!